Rwani EFC, excellent, honorable chance survivors. Abieno kila peny mo manok por Rwot Acana. Abieno kila peny mo manok por Rwot Acana. Rwot Acana America peny chike gam kung la penya en. Gam la penya en waka chwele gunge mape. Ka da wan watie ki Rwot iya chwele kanyi. Rwot maki yera. Rwot maneni yang cha nupat kin makin nini. Rwot Acana kin mada chwele dongi tie ki pego ilokum ngom matie ka teme iya pa. Ini gamo loka anone ni ngom machal in Rwot Acana. Rwot Acana lokum ngom me apa maga menta don tie magu kwanyo ni. Rwot Acana ini temu loka ini. Ero kar gamenta ne chal gitie ka ticho ki Rwot Acana. Machal wana churi wope ki Rwot mo keken. Chon Rwot no pigi miu. Chon Rwot pe ada ta kitani. No pe ki Rwot ming kitani. Mar Rwot madong watie kere kunyo dong. Rwot alaga madong watie kere kunyo dong. Rwot ming keken dong. Apuya ini wope ki Rwot. Alok mana bion ka lok ini. Pa bion baide yed mo bor Rwot Acana. Dakbe probi wuri. Kirga cheberi tim chiru bot achuri. Wan machala achuri dong. Wat bion ka kogorongo bot gamete. Niku wek mai ngomo ya achuri kanyi. Rwot Acana in Rwot Acana in umiano gamete kuduri. Nar kube chane gamete gitie ka tik in. Walutera mawano chwalugi gamete be kie ka tik kilutera mawano chwalugi. Wan machala churi yo mene marong waramo jemo kwere bot gamete. Yo mawano ramo jemo kwere bot gamete. Aye wan umero bino ki kogoma tega rida e yamu kanyi. Bwaku ngeni wan be chunyo tika chwe ma tega rida. Machala an ESC excellent honorable chance survivors. Rwot Acana ana America ana pen Rwot Acana ma pe adida ko. Rwot Acana America gam lok na pen ma ana pen ini. Lokum ngom apa ini gam ye ni ngom. Machala in Rwot Acana. Kon me beru Rwot don kwanye ngom. Dongo mero pige luwe ni Rwot. Boss me go tingu bieno logo kano yer Rwot Acana kuji. Uyaro kuji. Kada furu bawani boss me go tim lebe biara. Chwe aye. Ko boss me go tim bawa ni en chwe aye. So an be chune tika chwe aye uwega tika lok ken man. Gamete eni ka gemiero ngeo nga mago beru achuri. Chiki bon yang ni kaka churi pe kaka nyara. Kibon yang ni achuri ka okay achuri raj loyo wala bo. Achuri kitiki kero milok matega rida. Achuri beru kaka mapiki nyaro. Achuri beru kaka mo madongi riek loyo iwilobo eni. So wun gamete ka wun utamani wun mere wun ugwa. Utamani achuri mukene mawa yergi. Michungu kenye utamani ka go bape na achuri wen go bape. No. Wana achuri mukene wan pe wa bape. So an chwe matega rida ikon Rwot Acana. Rwot Acana ter lok wen biru. Mere lok me mituto. Ko ngo ma Rwot Acana uti ka timune. Rwot Acana ini tiye ka timu ngo. Pi achuri. Bebe peti ka paro pi kaka churi. Ko beri chane dano ma gitie ka to. Ya pa kuya gitie ma pola ta. Ai ran kuja joma ku chao beru kunu. Joma do rongi pe ki ngom chong. Ko beri chane ini miete jone enu ku cher ku beri kuana. Rwot Acana. Ku keru ku beri chane koko gibara. Ni ano mera keri ki lok ini. Rwot Acana ko gam lok ini. Kien nung ki kem kuana. Kerung kien ki dini bet. Por Rwot Acana. Rwot Acana dano. Churi mo kene gitie ki chwe chwiny matega rida. An ka gitie ka lok ikumi. Mene ale mo kene tie ka guti. Rwot Acana pe keji. Chwinyo chwe aye. Chwinyo chwe aye.
So kor style mo ma gameta gitie mer ka tik kilo tela mi mayo ngom pa churi wan ma chala churi wa be nyuru jemo ma te harida wan wa be nyuru jemo ma gameta gibo nyang ma be ni o achuri kara beru ka ma pe nywaro beru kara mo ma kara ma min achuri kara ta ka man eno wa kara ma min utum me beru president amino charo ne omerki ne charo gorwa achuri eno ngene achuri kara achuri ti jomo ma gidi bad amino charo ne achuri o raja dida na so ma chalo wana achuri wana tike ka eno wa ko be chani ga meta gitie ka ne ko achuri o gitie ka tiga achuri mu kene minne ko achuri mu kan pien ngene achuri gitie ki ker ma ta harida achuri gitie ka riego mo ma ta harida gen ki ne nga ma bu beru ka achuri so loko ngom wa ye pero time to ko kwere this time ka oti to ko time loko ngom gamet e won one of nyuro jemu ku chuchwake is becoming soon bercha lok mo boss du tim tika lok ni wen laga da lu baba na ye gibu na ne boss du tim tie ka lok mio ora boss du tim in ko amera in ba ne lwen wa jo mo ken me ma gibion ka chai wan mere isa social media kan wa ku cha r1 wa lwen pe kara lu ba bu ngiu ko kwene ka mo buchu wa ye ora boss du tim unu te la churi ka po ya wangu unu te la churi ka po ya wangu Rwot Acana an amiro lokiri Rwot Acana an machalo ESCF sila honorable chance survivors Rwot Acana an amiro lokiri mafut pia wayo chwe chunya weng ikum Rwot Acana no merka lok Rwot Acana kom manu baba ne mukeni kan ginan we wure an la voro ginan we an la ming la wore wan machala churi kui tiga biro ngati mo ke kan ma wan dun ram geno ne ni ka wa ter ma ram ko nywa ilo ku ngom mo ke kan peke wan ma chala churi bunu budero mer chan kam ka pe wan wa luenyu ma te adida maga meto ngeni a churi kar gi tie ka jemo tipu beru yo ben ara bod bod du tim ka tie ka kweta kire ni ka puti ka luen kene bin yang ni kara churi pe ka nyur jem ka wan no biro ma pod kama tiku yeni o joni ka ri nyur jem merwa wek yo merwa wek ka churi jan ngom pa gamete ngom ma churi gi tie ka ko ye ma gi pur gi ko ye munu kwanyo beru ngom me kwayo dian ina ri dene nu wur tie no un tie ke plana ngo ikum achuri waru terbe ga kar mi kwi kire ni wini wan wa bi konyo achuri ikum ngo makire kono ngo lok mi politik oberu lok gopa an politika in pe ti ki lok gopa pe bi karo politik buno churi me ki lu te der ko nyo me ki ti buru me ka meno utio me gwaru ku mwa me ka meno ala bu beru pe ala bu beru pe achuri un povo no ala mo ke kan kan yen mo ru ba ye ma boss mi team u tiar mal ma boss mi team baro gam ka kir gamata eni boss mi team pedo bu chung ma twal kera mi beru MP nyo AC5 nyo president boss mi team peke be ye chung ten ki ngeni boss mi team ke de a pas mo ma dir da dinge nga mo beru boss mi team u tera an mer ma ke twal gini weng mere ki tiar ma pe tiene ki tiar ma pe ngwen tiar gi dar pigi tiar pe achuri uno churi win la ka eni mape ka uno tani uno tiga yeru le tera mo ma da ma gibi tiar ka chumpi u wango ka tani uno tie ka yeru la tera mo ma tie ka chumpi achuri o wango wan me na wa lo wa kweta e YouTube ka eni wan ye wa bi konyu wu lo wa MP mo ka kan ma uno yeru wan ye wa bi konyu ka ka churi ki lo ma wa lo eni bulo wa MP mo wuri MP anu mo wuro yan tie me ka tiar pe ngwe tie ki piki konyo pika
So majal an ELCS la arabo chan survivors ya wan matera rida an anabe medical wen matera rida the kagachuri afoyo luani ELCS la arabo chan survivors bela pakaga